Khunjuliwe, ukhunjuliwe. Sawubona sihlobo sami sakavuka udle. Ngicela kukuhlephulela encwadzini yaSamuel wesibili sahluko 7 verse 1 na 2. Sitawuphindze sizubele kuvesi 8 ngekusitwa yiNkhosi kumbe lamuhla. Davide inkhosi watsi nase ahleti kahle, atintile esigodlweni sakhe, Simakadze asamphumutile nekumphumuta etitseni takhe tonkhe letatakhelene naye, wase ukhuluma kuNathani umphrofethi, watsi, Buka la, Mine ngihleti kahle esigodlweni lesakhiwe ngemisedari, kodvwa libhokisi lesivumelwane saNkulunkulu lihleti ethendeni. Ake sesiyibambe lapho. Davide nyalo ukulelinye lizinga lemphilo. Davide wenta intfo lesingakavami kuyenta kalula. Indzaba yekukhumbula. Davide ubuka emuva, utsi, Uyati, sengihleti kahle. Sengiphumulile etitseni and angikaphumuli ngoba benginetikhali. Angikashiyi titsa tami ngoba benginematubane. Kepha Davide utsi, Ngiyawube ngiphumutwe nguSimakadze, nalokuhlala kahle kwami ngitabe ngiphiwe nguSimakadze. Sewuyacabanga Davide kutsi, Kepha yini lengingeke ngigcine ngemlomo nje ngekuhlabela, ngidvumise, ngibhale tingoma tekubonga? Yini lengingayenta? Nami lengiyawushiya ngayo indvuku ebandla ngikhombisa kutsi lolo wangikhumbula, wangiphephisa emihumeni, wangiphephisa etitseni tami. Akagcinanga ngekungiphephisa nje, kepha wangibeka esigodlweni. Uyacabanga Davide sewutsi-ke ukhuluma kumphrofethi imicabango yakhe. Eyi Nkosi yami ukunake lokho. Wakhuluma nemprofethi wathi makacabanga wacabanga umgqotsho waNkulunkulu. Akazange acabanga bangani kuthi ngoba sewuhleti kahle ake ngibite bangani siyoba nephathi ngoba sengihleti kahle ake ngitsatse luhambo ngiye eDubai noma ngiye eThekwini wakhuluma nemgcotshwa yebo akusilo licala kutsatsa luhambo uye eholideyini kepha kwangatsi inhlitiyo yaDavide yekukhumbula kutsi uyati kuhlala kahle kwami nyalo kuyawube kubange Simakadze uyati kutsi kuphele inyanga nami ngigadze kuba nelutfo kuyawube kubange Simakadze Wakhuluma wabuyela kumgcotshwa Davide ngetulu kwekutsi acabange kuyawucoca bangani bayodla out akusho kutsi kulicala. Ngetulu kwekucabanga kutsi ngine-December holiday ngitawuhamba ngititsatse out ngihambe ngiyawuphumula ngaselwandle ngaDecember. Davide wacala ngaSimakadze Watsi, Uyati nyalo tintfo setingihambela kahle. Angisasuki emhumeni ngiye kulomunye umhume. Angisandzindzi njengakucala. Senginato tintfo lengenta tintfo tenteke ngato. Yini lengingayentela Simakadze? Davide wafuna kushiya intfo, hhayi ingoma kuphela. Siyati encwadzini yetihlabelelo ubhalile wahlabela kanengi, kepha akafunanga kushiya ingoma, wafuna kushiya lutfo loluphatsekako lolukhombisa kutsi lolo wamkhumbula naye uyamkhumbula kutsi umphumtile. Akube njalo nakuwe sihlobo sami. Tsani mawubona kutsi uyati Nkulunkulu sewungiphumtile. Angisandzindzi sinkhwa. Khuluma, funa lokukahle longakwenta. ukwentele Nkulunkulu, lekuyawutsi netitukulwane letita emva kwakho kukhonjwe kona kutsiwe la kwake kwaphila Khunjuliwe lowamkhumbula umenti wakhe wase umentela naku. Amen.